Hai, pringrang rimchaksoa changsatai ia angni YouTube channel-ona. Maiming da·alde anga angni abini sahachisa re·baenga. Hospital re·baa, Dudhnoi Hospital-ona. Maimingde iano anga abini sahachi re·baeming abini sahako niemingna da·alde hospital-on ong·enga. Abini sahanide uan oko ro·ong donga, mo. Oko ro·ong dongako operation ka·a, ne. Operation ka·a matchotaha, da·ode, mijalon biko walo operation ka·aha, ne. Ka·manenbani saljni salgittamni ja·manode maike angen, release ka·gen, mo. Release ka·gen ine aganenga. Hospital-ni biapde, Dudhnoini traffic donggipaoni on·titi mamo re·na nanga ine. On·titi mamo re·na nanga. Goalpara iangao Jakrachi re·na nanggen. Goalparachi iangenchim ong·ode Jakrachi re·na nanggen. Uchi re·angenchim ong·ode mo ia traffic point-ko nikatenga na·song. Ia bus doanggipa Goalparachi re·giparang. Iachi re·angenchim ong·ode uchide Williamnagar. Ia Jakrachi re·angenchim ong·ode Williamnagar re·giparang mo. Aro tanigimin ijuje ratingjok mo. Maiko dakna. Arata. Tanigimin misila okoni ro·ongko operation ka·e bikotgipa ro·ongko nikora kenaba kena misilaba misilaba mo. Anga na·simangnakoba mesokatgen, an·tango. Daimingde ua angni abiara songo donggipa ong·ja, na·simang ma·sigen, abi Rilas, bia Williamnagaro donga, Williamnagaro sakgnian kam ka·e bisong donga, service ka·e mingna bisong Williamnagaro donga. Daimingde bisong Williamnagaro, Williamnagarchini ia Dudhnoiona operation ka·na gita re·baa aro ne. Salba dongengasa, dakgipa sal donga, ia post office mo. Ua hospital-ni bimingde. Pulrangko chanange donairang pul biapo. Ebongde, da·ode, inon dake roengaha. Sal ning·a namen dingchongmota, ning·omangba re·baaha, re·bana nangani gimin re·bae grongengaha. Angni jikgipaba re·baa, aro angni abitamba re·baa. Nonoko donbaijok, maina bia skul donga, tuition-rangba donga, 6 bajinin biaba tuition re·anga, skulba uno ong·jolai. Uni gimin A·palchide ampiljane ding·ani indakpile ding·a, bapare, mo. Honda showroom-ba donga, ia mikkang grikao, nibo na·song. Mo, ia Honda showroom. Ia. Daimingde ua bank-ba dongakon, deba mai bank-kona adi ma·sijaha. Nama ia hospital namen care ka·a, aro customer-rangko namen simsaka, nirok simsakani bilongen namen nika angade an·tangde. Aro ian skanggipa ia hospital-ona re·baanide ong·enga. Maina bisong namen simsakanirangko simsakani gimin angade sukde ong·nikaia. Maina bang·bata hospital-rangchin dakbile nia, aro re·a. Indakoba nike namako angade nikbeja, ian nambate nika angade ikon. Uni gimin saoba, indakoba oko ro·ong dongarangko, indakoba dingtang dingtang saanirangko check up ka·na sikenchim ong·ode, ia hospital-onoba na·song re·bana gita man·aigen. Uni gimin ka·machi re·aniko nanga. Sal ning·ani a·palchi ong·na sikja. Da·ode ia abiko sanchakram room-o chinga ong·enga. Daimingde bia tusienga, nama ia tusianiba, tusinaba nanga. Dakemingde anga operation ka·gipa ro·ongko mesokatgen. Ia nibo ripengrang baditaba point ong·ane ro·ong. Nibo da·ode temao chipe ra·ataha bisong, iako nokchi ra·angna gitaba man·aia, ine inba agana bisong. Uni gimin baditaba point ong·a ia ka·daldal ni bisong, ajak ajakan bisong. Ichi chinga Williamnagar re·gipa ramachi re·baenga da·ode. Iachi. Ia bamo, ia traffic. Lengdi iachi. Ian, ua building-an ian hospital. Ian hospital. Iachi gari dona chingan nokchi. Iachi gari dona. Ia parking seako nikenga na·song, parking. Parking. Hai, ang gari mung samplamsi. Bosturangko chinga da·o re·na skang, ia bosturangko. Da·o dikdiksa dongre chinga re·aignok. Gari lock ka·na anga. First time re·bagipa manderangde sabarangde mikkango parking dongjani gimin, parking-an dongjani chanchinaba donga. Gari parking-na taria donga ne, na·simang dongjana gita man·gen. Ia, iako sida napaibo. Ia sida napaibo iako ne. Gari donasai. Coba coba. Re·ainaka. Re·ainina. Dongo mangba bang·e anage, atau siji, atau. Finally, ripengrang, da·ode chinga ia mai manggipa ade na·biaprangkon ma·sija. Na·tok, local na·tokrangko man·gipa. Ua, ine damsa, daimang da·o ia damsa donga, uno. Uno chinga sokbaha. Ianiko local na·tok ana mera bijong. Manide knal ua sagipao donggiparangna song·e ra·angna inenbani. Man·gen man·jagen ukoda agana man·ja, indiba man·a ong·ode song·e ra·angna inenbani, hospital-chi song·e ra·angna inenbani bijong uniko nina re·angenga sakgni. Naimingde, maiko dakenmo, nokoni mande on·tisa tension ong·a gita dakkala, nokoni manderang saarangko nikode. Indiba mingsao kusi ong·a, maina dingtang mancha be·enni gita, dingtang mancha sabisirangde dongja, Isolni ka·sachi. Aro batai Isolni ka·sachi operation ka·arangba namen matchotaha. Kali da·o bia operation ka·ani gimin da·o julum ong·asa ong·a eramo. Julum ong·a, dongen, ade neng·a bia. Maina salgittamnade mamungkoba cha·gija, mamungkoba cha·gija. Lekin maiba re·rechi dongata eramo mamung cha·na on·ja. Indiba da·alde, mai dakana da·alde maiba Marie biscuit cha·na on·aha on·ade. Marie biscuit-ko cha·na on·ahana da·alde. Namaiha. Marie biscuit. Indiba cha·na namja, cha·na namskaja. Cha·na namskaja. Jaba cha·jokode, Marie biscuit cha·jokode, chi cha·na am·aia bian. Unigimin bang·gija, bang·gija, uno rode bia mangrakaigen. Unigimin angni request ka·ani. Kosapai na·simangba bianirango gisik ka·atpachina, angni abigipana. Angni abitang dal·batgipa ong·a. Bisong family gimik Williamnagaro donga. Emang chingara ong·aha. Assamo dongska. Unigimin Isol baksa ong·china. Anga bi·anirango gisik ra·a. Aro batai chinga angni jikgipa, aro uno donggipa kakket anga bi·anirangko dakdilbaaha. Isolni bimungo anga bi·anirangko dakbaaha. Uni gimin Isol patianirangkoba on·china. Dingtangmancha noko bi·anirangoba gisik ra·atkugen. Indakemingde angni aiba saenga. Angni ai sagipakoba bisong nokon donenga. Maina skoni gita on·tisa man·dikata, skoni gita on·tisa maibanirang donga. Uni gimin bisong nokon donenba aikoba sananirangko dakenga uram nokaro. Man·ama man·jama na·tok anianggiparangba. Da·ode nina sokahane. Indakemingde neng·a, aro batai mingsara ong·a, da·alde dokan kulina man·jaha. Mo, jeba ong·china, Isol ching baksa ong·enga, Isolko mitela. Indakemingde release ka·ani somoio man·ode re·bakugen, man·jaode man·ja aro mo. Mongsongde ta·rake inaba man·ja, maina noba rama tariarara ong·emingara on·tisa simsakale salna nangan ga·akaia, simsake salna nangan baksanaba rama chonaro mo, side samsakosa wataia banobarangde. Assam ia da·o ching re·enggipa jolrangode. Maimang on·tisa man·dikade man·dikalaia. Da·o 5:40 ong·enga. Re·naini re·baa chinga 5 baji, haida 5 bajirangoni re·baakon. Maina angade ka·sine salaia, ta·rake salja. Ta·rake salnaba angade changja ineba kata dakaia angade, kenaba kena agi ta·rake salnade. Uni gimin ka·sine salaia. Na·simang niatna man·gen, 5:40 ong·enga. Ma, 5:40 ong·enga. Indakemingde walama walejoma ma·sijaenga. Ineba chanchia namede wale changjokon. Ineba aganade man·jane. Maida walegen, maida walejoa. Knalde angni abitang noko dongenggipan re·baskagen, angni abimang. Knalde re·bagen bisong. Da·alde chinga re·baaha, mirangko ra·baaha. Knalde bisong re·baskagen. Angni abi gumimang. Ai, na·tok anianggiparangsa man·anma man·janma maikon dakle. Ai, padang uija. Phone ka·enikona angni jikgipana. Bisong na·tok ra·na re·anga, bisong songmaiko ta·rakatchina. Dongja. Hai, ta·rakalbo, ta·rakalbo. Namjaode ra·banabeha, namode ta·rake ra·baiboha, basinabeha. Kantasarang dokan kulina man·oba angna namkugen aro mo. Kantasao baida mo, an·chingde minit 10, minit 15-o gongsa man·oba namkuenga. Minit 10, minit 15 nangja kanta, adha kanta ba kantasao chinga gongsa gonggni income ka·na man·oba baditan. Uni gimin ade somaikode an·tangde rikongna sikaia aro mo. Maida somaiko jakkalna man·a inditan nama. Somaiko indin gimatana batede ta·rake dakaon namatara. Aro batai angni video-ko nisoenggiparangko dingtangmancha Uamangkoba mitelata. Na·simangba angni family-ni manderang aro an·chingna ka·sagiparang ong·a ine ma·sia. Unigimin na·simang nisoenggipa sakantiko anga mitelna gita gualja. Angni video-ko mingprakprakko nisoenggiparangko anga namen mitelata. Aro na·simangni ka·saanirangna na·simangko mitelna gita gualja ne. Unigimin nisoanina na·simang sakantikon changsatai mitela. Aro batai na·simang niangkuchina. Saoba gital ong·e angni video-ko nianggenchim ong·ode, hai subscribe aro like-rangko on·atpachina. Na·simangni ka·saaniko angnaba mesokatpachina. Maimongde da·alni video-de iarangsan ong·aigen. Na·sioba agritarangni gimin na·simang baksa golpokataha. Gimin maiba gualanirang dongode comment-rango aganataibo, maiba test ka·na genchimode comment-rango janapataibo. Unigimin da·ode chinga re·genok. Waha. Masa lupia ya? Lupia ni sa.